karar aldı. Tekrar Okuşlar'ın kodüksün rezolüsyonu sitesi 2. Cumhur Nazırı Topuzası Sekin'de ayıp bir olsun. Оған Әкімші Қыршағандық кодексінің 231 сәйкес 2-ші бөлімінің 15 сұрақ бойынша тапсырыс дайындалды. 2021 жыл 17 сентябрь күні МИ ісімді пара тарапынан спиртлі ішімдік ішіп автотрасс басқарып жүргені бойынша жол патруль қызметі инспекторы тарапынан тоқтатылып, спиртлі ішімдік ішкендік деп гүмән қылып, нөкс наркодиспансерге алып барады. Һәм ішкендігі спиртлі ішімдік ішкендігі анықланады. Үсіп қараға Нөкіс қаласы жинайт ісі суды тарапынан бүгін 15 күн хәкімшілік жаза қолданылды. Үсіп қараның сұрастыру дамында айдаушылық гуахнамасы қалбекілігі анықланып, қазіргі уақытта сұрастыру жұмыслары алып барылмақта. Бір күн әлді спиртлі ішімдік ішкен мен ертесіне жоғарлағым білен. Әбиттен кейін Нөкіске шықтық. Кейін базардың жанында милиция қадымдарынан арқасы тамағына тоқтатылдық. Кейін менен милиция қадымына гуманланды, наркотический больницаға апарды. Кейін жерде менен спиртлі ішімдік несі шықты, перегары. Шұндан мен документім беріп не қылғанымнан, фальшивый документ қылдырғанма 2008-ші Россияда, Казанский вокзалда фальшивый екені білініп қалынды. Енді мен еткен ішлерімнен пішайманман, енді басқа қайта алмайды. Вокзал Казанский, Москваның өзінде. Енді ояқта машин, хазейнің машинын айдағанымыз, енді қолғанымыз, бір-екі мәрте. Оны дәкемет ішлетмесін деймен, пішайым алмай еткен ішімнен, басқа қайталымын.